amso norok joto no tini aneo video engge sengtini salanya sini je khoraksa brisi gili baso rom frek jakmani apuni kokro tei engke apuni bisingo romjaka do jara bono hanai pinangke rom frana nainai sini khoraksa tipra jekno angbote bun mungnalia norok o title te thamnal lugu saima khana sengtini tambai kok sanai engke abo greja aje bono rom frenai bo engke romjaka thingno romjago gangke bini mukhang tangai reveal khaya tangai bini mukhang hui abo kaisa norokni bukhawo question phai tongo te angbo question khayu tangai abo ati khaika ar tem jemon tebasa ke khoroksa chagiri khaine sin tiprasa po ar bono ke mukhang reveal khai ro bini face no ar bono ke tangai reveal khai bono ke tangai reveal khaya abo norok wansung na sidi sini tiprasa rok norok sijabai di abo norok jodi pressure kese borok bini mukhang phungnai karon bungni je wansa dol rok borok ekdum pura chalak bat par borok ati khairipon mukhang rapan phunu ge khaine ekdum pura tam sasinai nongno opti hai borok situation khai tongoi tongo sini borok hingke kunu khaya se kisa gari rok bokhogo hne se sin borok khe 3-4 jon 5 jon u saphor rok romjagai tongoi tongo ang news rok nugo opti hai bongni photo rok nongno ribone je romjanai tongnai tongni angka bongni khe ase kam kotor khai se romfrena nai se bongni khe mukhang hui se talangai ton tonu ar sini hingke kisa misa bailot khai baise romoi tubuine mukhang phunugoi photo buine post khai ro busuk different nong nai de bongni bai sini orata nongni je abo nongni question phai to khona sini ke tangate bong tangate nor tong to nor asugoi muktoi thangaine nor khorang ti saika bahangna ba khorang ti sa nangnai abo pula siming tumphla nai bokholane mani rok tarpor ke keb kari ka ses kharba ka kurgoi group ni ar bong borga te ya takbo pula wate last pai thak bong kha te o khobor no te kaisa haina sini MP Sri Rebati Tripura nugui dokhana borok obo borok obono jodi obrei 6 saito kha bono rep khayu nene ngangke ningkha arde tambai kubuinai ba wansuk jinorok sini minisarok sunche omono tamsaka omono se khunjota kandipu abo kok chengra sipu abo chengra se romfrejakpu nge romfrejak huni pai borok buruk soramja pai khangke je romfrena ke bok orota hinbagai tesa kebengai obono tesa hainhai khunjotar deo kokno mo chalak bat parok khne bokata bagai post khaina ga facebook nor wansuk nei di ta phono sin borok se sungno logriya ke tisa sungno logirna ba इंके आं ते कक साले तिनि ओनरक लाइक ते कैसे सब्सक्राइब कर दी इंके जों ते साहाने फाइने बसखांगो ते साहाने ताम खायमान जों आ भिडिअ नंगो ते सावनो इंके तिन बागै जों अरन पारिसिनाय